Mae'n planed ni yn cynhesu'n gyflym ac yn achosi newidiadau mawr. Dyna yn fras yw newid hinsawdd, o danau mawr I law trwm iawn, a thymereddau sy'n torri begod. Dim ond rai enghreifftiau ni wedi gweld hyd yn hyn, a nifer yn dweud mai dyma'n cyfle olau I daclo'r broblem. Ond shwt ni wedi cyrraedd y pwynt yma? Wel, mae'n rhaid I ni fynd nôl mewn amser I dros 200 mlynedd yn ôl, cyn y chwyldro diwydiannol pan ddath peiriannau yn rhan fawr o'n bywydau, a glo olew a nwy sy'n cael ei galw'n dynwyddau ffosil yn newid y ffordd roedden ni'n byw yn gyfan gwbl. Dim ond yn y blynyddoedd diwethaf ni wedi sylwi pa mor wael yw'r tynwyddau yma i'n hamgylchedd. Mae llosgi tynwyddau ffosil yn rhyddhau nwyon sy'n dal gres o'r haul. Dyna pan maen nhw'n cael ei galw'n nwyon tŷ gwydr. Un o'r nwyon sy'n gwneud hyn yw carbon deuocsid, a nawr mae mwy o'r nwy yma yn ein hatmosffer nag sydd wedi bod ers miliynau o flynyddoedd. Mae tymeredd cyfartalog y byd nawr yn 1.1 gradd Celsius yn uwch nag oedd cyn I ddiwydiant newid ein byd am byth. Swnio fel newid bach, wel dyw e ddim, ac mae yn barod wedi newid ein planed. Fel yn yr Arctic, ers yr 1970au, mae hanner yr ia yno wedi toddi i'r môr, ac mae'r tymereddau yn dal I godi. Felly oes ffordd I adael y broblem. Wel, mae modd I ni arafu'r newid yn sylweddol. Falle bod chi'n cofio cynhadledd fawr rhwng gwledydd y byd COP28 yn ddiweddar. Dyma lle nath arweinwyr byd addo daclo'r broblem I drio cadw tymeredd y byd rhag codi'n uwch na 1.5 gradd Celsius a cheisio stopio defnyddio tynwyddau ffosil. Ond bydde hyn I gyd yn golygu gwneud newidiadau mawr i'n ffordd o fyw. Fel defnyddio llai o geir petrol a diesel symud I ffyrdd mwy gwyrdd o gynhesu ein tai a bwyta llai o gig coch. Mae'n hawdd teimlo'n ddigalon am hyn I gyd, ond mae yna resymau I fod yn bositif hefyd. Mae yna nifer fawr o bobl nawr yn cynhesu eu tai gyda'r haul drwy baneli solar. Mae ceib trydan yn cael ei gweld yn fwy aml ar ein ffyrdd ac mae bron I 200 o wledydd wedi addo peidio codi tymeredd y byd I 1.5 gradd Celsius.